Писательсемпе журналистсен, композиторсемпе поэтсен вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче тӑшмана хирӗҫ хӗҫ-пӑшалпа ҫеҫ мар, хӑйсен вирлӗ сӑмахӗпе те кӗрешме тивнӗ. Юрӑ-кӗвӗ, сӑвӑ-калав салтаксен хавхаланӑвне ӳстернӗ, унта сӑнлакан паттӑрлӑхсем тӗслӗх вырӑнне пулнӑ. Тылра та радио хаҫат кӑларӑмӗсене куҫ пек кӗтнӗ. Ҫапӑҫу хирӗнчи хыпарсене пӗлтерсе тӑракансем хушшинче чӑваш журналисчӗ Хветӗр Ҫитта та пулнӑ. Вӑл ҫуралнӑранпа 100 ҫул ҫитнӗ май Патӑрьелӗнче асӑну хӑми уҫрӗҫ. Кун пирки Сӑвар ТВ ӳкернӗ сюжетра. Хветӗр Ҫиттана Ленинград облаҫӗнчи Сланцы хули ҫывӑхӗнче пытарнӑ. Тӑван ялӗнчи, Патӑрьел районӗнчи Кӗҫӗн Патӑрьелӗнчи масар ҫине унти тӑпрана илсе килнӗ. Пӗр урама ун ятне парса чысланӑ. Халӗ акӑ писатель тата журналист ҫуралса ӳснӗ ҫурта та асӑну хӑмипе паллӑ турӗҫ. Хветӗр Ҫитта юлашки хут Ленинградран тӑван ялне 1941 ҫулхи ҫуркунне килнӗ. Юман тетӗшне вӑрҫӑ пуласси пирки, сывпуллашма килни ҫинчен пӗлтернӗ вӑл. Паян пурӑнакансенчен пӗр Лидия Майорова ҫеҫ курса юлнӑ ӑна. Кӗчӗ те атте хай пирӗн ӗнтӗ хӑна тӑвасшӑн ӗнтӗ. Те куҫне лармарӗ, тенке ларать те илчӗ те мана тытса ларчӗ. Мана, мана пӗрре те ямарӗ вӑл. Хура куҫлӑ яштака кӑна хитре ҫын ӗнтӗ пулнӑ. Ҫапла каларӗ. Эп ӗнтӗ аттепе вӗсем калаҫни итлесе ларатӑп ӗнтӗ. Мана каларӗ, эс миҫемшне кан, миҫепе мӗн тӑван терӗ. Эп калап, пиллӗкпе пиллӗк илнӗ-ха эп терӗм. Хветӗр Ҫиттан биографине, пултарулӑхне чылай ҫул никам та тӗпчемен. Ҫак яваплӑха хӑй ҫине чӑваш халӑх артисчӗ Валентина Ситова илнӗ. Архивсенче ларса журналистӑн пурнӑҫӗнчи пулӑмсене уҫӑмлатнӑ вӑл. Хветӗр Ҫитта 16 ҫулта чухнех учительте ӗҫлеме пуҫланӑ. Унтан «Пионер сасси» хаҫатра, кӗнеке издательствинче вӑй хунӑ. Кунта ӑна Ленинградри журналистика институтне вӗренме кӗме сӗннӗ. Ленинградрах ҫар журналистне тухнӑ вӑл. Малтан «Красноармеец» хаҫатӑн яваплӑ секретарӗ, унтан «Защитник Родины» хаҫат корреспонденчӗ пулса ӗҫленӗ. Передовойне каять, каялла килет, унта информаци илет, кайран пичетлесе кӑларать те, пичетлесе кӑларнӑ хаҫатсене ӗнтӗ каллех салатма передовойне каять вӑл. Вара вӑл яланах ҫав кутамккапа ҫӳренӗ пулнӑ ҫурӑм хыҫӗнче. Вара вӑл калать ӗнтӗ, кунта, тет, ылтӑн чӑмӑркки, тет, кунта, тет, роман ҫырмалӑх манӑн, тет, материал пур, тет. Анчах ӗмӗчӗ пурнӑҫланайман. 1944 ҫулта Ленинград хулишӗн пынӑ ҫапӑҫусенче Хветӗр Ҫитта йывӑр аманнӑ. Федот Ситов гварди майорне ҫарти паттӑрлӑхшӑн Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин иккӗмӗш степеньлӗ орденӗпе чысланӑ.